Horas madhita di Manogoton. Kadarion tanggal hari 14 Juli 2026 jala diguriton eporus opui Justin Siobing tuhita songonon. Dipasangap pamangan ni bangso odo au alayanggo rohana sida daudo sian au. Dalam agopodo pambahenan nasida pasangaponau aisian rohado hehe aka pikiran na jahat, pamunuon, pangalakupon, harorangon, panakoon, hata gap-gap dohot pangicahion. Manat jala jagama hamu pasiding naniasoman nadia kaparise dohot sadusi. Lan hal Kristen nunga sabam rohana asal marguar Kristen ibana. Di patopot-topot gereja sian somalna sabing. Pamangana di padonok tu debata. Alai madao anggorohana sian ibana. Doson halak parise do si jabut ni pitola nasida. Nadiba dak perduri birohana patangi-tangi manang majaha hatani debata. Gudang hata-hatana do saritana mangicahi dalam marroha pina boto-boto. Ima halak saduse nuai. Akka naso makaporsai hanguluon dohot uhum sogut. Sai namar harohoan sian roha do. Sai namar harohoan sian roha naso tumadda jahat nado roha lemes-lemes sian duru doh tajukaton. Asa manangise namangido hamubawa ni roha ikon pangidoon nado tu debata asa dipatadaon rohana tu ibana. Ai salina sian roha ido ruar nasa hajahaton maringan disido si bunuh jolma panako si tolon natutu dohot pangicahi. Sona didokon di ede nomor 220 sai sungguli matodikku asa hehe dohoti. Jala hari kotokku hanguluan cogoti. Asa unang arimi manonggoti rohaki. Amin.